Semangat taruih, Rida. Den semangat taruih samo den. Walaupun payah iduik, Jang. Karajo banyak lah, den. Duo piriang lai sawah nan ka dipangkua, den. Dah. Ha. Nyo kok duo piriang sawah tu, dah. Duo piriang lo nasi andak an, dah. Ko makan alu dah, piriang lah dah etong. Yo, beko kan tibo nyo maanta nasi dek den. Iyolah, kan nyo ancam bako tu dah. Tu lain, den, tapi awak makan upah ka sawah inyo kuah. Alai talua dadar bako tu, tu ayam kecap. Den ndak biaso nan lain-lain tu dah. Damuah paruik den nan lain-lain tu dah. Ang tahu diuntuang lah, den. Ah, nan nyo agiah sa, nyo antaan tu awak makan. Ndak inyak ni, ndak ni nyang baco deh. Talua dadar, ayam kecap. Mati karancaan wak namo. Yo, ndak tu ndak sagantuang salero tu ah. Ah, nan nyo agiah nyo antaan beko tibo nasi tu awak makan. Oh, betul. Lamak jo awak di rantau dak dah. Baru. Yo, di saat di rantau awak dak ado ka sawah dah. Yo kan? Hah? Iyolah, kemungkinan kok ka sawah rancak lah di kampuang jang, Din. Mangang ka rantau, ka rantau. Cak lah di kampuang jak ka sawah. Ang kadak, dikecek ang cadiak ang bodoh, dikecek ang bodoh ang cadiak. Yo udah, gara-gara udah, dah gara-gara udah, sado gara-gara udah. Baa kok gara-gara den? Dah bao den pai main-main neng kasurian den nah. Lah nyo tingga den di oto, den kawan den lah baliak ka Jawa. Tu tingga den di kampuang die. Yo bisuak kan bisa nak pai dek tu. Bilo? Rayo ongkoh lu. Rayo bilo? Ndak rayo, bisuak bisa nak pai nak dong pitih. Eh, udah lah, samo baliak den jo kawan den, patang nak ka Thamrin den nak pai rak. Alah nah, Din, alah mangecek jan ku den languik ang lai kah. Alah nah. Karajo sajo lai, kakok sajo lai. Den dambun pungguang lu ko lai. Indak. Ah, kakok sajo lai. Mangecek panjang bilo ka sudah kah? Lai narimo langsuang ko dah. Lai, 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 lai. Rokok dah abih. Dah. Mangecek panjang san. Samo jo murai. Dek, labih dah, labih. Ma labih kah? Hang dah kecek ni, Madin. Kalau ada 9 juta. Mau, Mek? Pai kuliah. Dia hang baraja. Iyo, ha. Kelas bara den tu? Kelas 3 je lai. Iyo, ka baraja lai, ibu, ibu cantik. Ndak salah den ang masuak sekolah 2000 bara lu, eh? 2009. 2009 lah masuak sekolah. Iyo. Kini lah 2006 kini, ha? Lah 2026. Eh, betah sekolah nak. Lama sekolah situ, Bang. Lama. Guruan cantik-cantik sayang ka den. Deh, den do PR, Bang, ah. Ha, PR ang? Bisa, Bang, tolong ko. Wah, nomor 1. Indonesia diciptakan oleh siapa, Bang? Allah. Allah. Allah, ya, ya Allah. Iya. Nah, ini nomor 2, Bang. Sebutkan pahlawan-pahlawan Indonesia. Pahlawan. Ya, pahlawan. Oh, pahlawan Indonesia? Iya. Power Ranger. Power Ranger. Ha. Ah, Batman. Batman. Superman. Permen, permen. Ini nan pakai men-men lah, Mek. Wih, banyak nah. Suharmen, Suharmen. Suharmen. Nomen. Nomen. Oh, Nomen, Nomen. Iyolah, Nomen pahlawannyo lah. Oke, oke. Patangnyo malawannyo kapak itang. Pahlawan yang. Pahlawan tu. Iyo. Tu. Tu sia dia tu? Ringman, Ringman. Ringman. Oh. Ini nomor 3, Bang. Hah? Indonesia merupakan negara. Indonesia merupakan negara, negara kita. Negara kita, Bang. Iya. Ki, K I, ki, T A, ta. Ha, kita. Kita. Iya, kita nah. Oke, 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 sip, sip. Ah, nomor 4, Bang. Ko soal matematika, Bang, ah. Ha. 4 tambah 4 tambah 4 deh, Bang. Bara, Bang? 4 tambah 4 tambah 4. 19 satangah. Sambilan, kok pakai satangah, Bang? Ci, 19 satangah nyo tigo kali ampek, eh. Oh, 19 satangah. Buliah nak agak lamo ang SD, SD. Kan lai bana, Bang. Batua lah. Ang kan ingin lamo di SD. Iyo. Ha, itu jawabnyo. Alai, alai, alai. Ampun lah, den. Terakhir. Sebutkan nama daerah yang rimbun. Hutan. Hutan. Hutan, hutan rimbun lah. Hutan. Oke, oke. Ah, ini satu lagi, Bang, soal bonus. Kura-kura dan katak bernapas dengan apa, Bang? Dengan slow. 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 Baa kok slow, Bang? Ni santai se barangok, eh, Mek. Kan ndak tahu awaknyo barangok dia. Cuma teka-teka ang barangok. Di tu ang barangok. Oh, oke. Kalau labiah tu ni slow sajo. Eh, slow. Bang. Kok lai batua ka, Bang? Batua lah, bisa lamo-lamo SD dia ko nah. Mantap. Yo sabana-bana manjala ka kaki den tadi dah. Tu gadang labiah ni, Din. Dek. Mangalati ikua ka bateh den, Din. Dek, manga kok sampai anyuik ka apo, dek aia gadang patang? Hah? Eh, ndak labiah-labiahnyo kamari manyalek, San. Nah. Lah pai dek lah. Bang, hah? Tanta lai, tunggu tanta lai lu, Din. Den ndak pai lu. Awak lah yang kanyo sudai di labiah tu kah? Den nak. Yo, awak kalau nyo gigik di labiah tu mah, Din, biasonyo yo. Hah? Ah, patuah hari baru nyo lapeh dah lah. Mananti patuah lu. Ah, nyo lapeh dah lai lah. Ko hari dak ujan-ujan lah, tigo hari bako, baik tani ayu bako rinyo lah dah. Ah, iyo ni, nanti sajo lah. Lalu aku dah bawa, Put. Yo labiah takuik. Yo kan ndak harus bapacik nan dek tu deh. Duduak siko lu dah, nanti nyo pai lu, dak? Ya. Deh, andeh lah duduak se nyo, baru tibo nyo tadi lu lah duduak se nyo sakali. Bilo ka salasai sawah den mode tu tu ah, nyo bae duduak di sinan bamanuang. Baru ka masuak nyo tadi lu nah. Lah duduak se nyo langsuang. Deh, andeh den. Ndak ka diaja baa lah. Tu ndak salasai lah sawah den di deh. Eh, andeh. Ha, ko kopi dah. Hah? Kopi roti. Dah. Kopi. Capek mode tu tu. Baru ka masuak ka sawah dulu lah duduak sen langsuang kalua sen langsuang mangadung. Ado labiah lah sawah, Sah. Iyo. Lai ndak bataranak labiah sawah ko, gah? Lai ka mungkin bataranak labiah di siko deh, Da. Da, kalau ndak, kalau ka jaleh Uda ndak nak karajo di siko, den cari urang lain. Ko baru Da masuak dulu 5 minik lah, lah turun se, Da lah kalua se, Da sakali. Cameh bana. Gadang labiah, gadang. Cameh bana ka gata-gata kaki tu, kan den bayia mah. Yo kan lah laweh sudah tu dosa. Alun ari lah laweh sudah den duri din, anak din. Alun itu lamo karajo beko nyo, kopi den banyak lo baambiak. Iko tolong diagak-agak kopi den beko, gulo ko sakatiak surang ambiak. Den koko stok untuak 2 bulan mah. Kopi ko caliak ha. Abihan se lah, ndak baa dah. Lai dadak-dadak tingga mah, ko lah ampia expire tang lai mah. Iyo, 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 iyo. Den ndak nampak den duduak-duduak ko lai den, den cari se urang lain, den parantian se lai nah. Tapi lai nak cari-cari karajo patang. Karajo maleh. Carilah urang lain. Kok iyo ado nan model kami ko bisa karajo dek. Hah? Manjawek jo lai. Iyo den cari urang lain. Masuaklah lai. Capek karajoan ko dapek 5 minik lai salasai nah. Mangicek panjang sajo. Ya, Din. Kayak tu kalau urang padusi kalau mangicek nanti. Baleh dah. Tapi inyo lah sorang nyo. Ndak lah kasado urang dah kayak tu. Inyo nan ganjil. Ah, itu ah. Jul, Din. Manga di sawah uni, Dan? Tapi uni ang nyuruah mangkua. Nyuruah mangkua uni, Dan. Lanjutlah. Nak kolang. Lah pulang den tadi. Nyang lu, nyang lu, nyang lu. Manga, eh? Kinyang lu. Anak basah. Eh, dak duga banyak. Ang lah kelas bara? Kelas 3. Kelas 3. Yo kan ka sampai lai. Oh. Weh. Ai. Ah, di Erisa. Iyo. Yo. Sapo le uniang ni? Batua, batua tanyo. Ah, gini den. Oh, ndak ado restri, sorry. Weh, ang mah sakolah tu guru enak. Guru. Ai. Lah pandai ang cik pangkua? Cubo. Cubo pangkua. Lah pandai tangan ni. Cubo. Ai, nah, nah, nah. Ah, kuah pangkua ni, kuah cak kuah. Cubo. Cubo lu. Eh, pandai ang ko banyo dapek ponten ang mah sakolah ko nah. Ah, nyo agiah ang nilai guru, di guru ang ko nah. Kesenian ndak dah. Apo, bamangkua nak? Kesenian. Iyo, perolahragahan. Iyo. Perolahragaan. Cubolah. Cubolah. Gini lah, tagak ni, tagak. Ha. Den mangko ko? Cubo, cubo. Lah pandai ang? Oh, lai, lai, lai. Ah, cubo, cubo mangko. Cubo lah tu. Iyo, taruihlah. Sampai ma ko? Taruih, San. Oh. Ih, santiang nak, Din. Pamana ndak paralu nyo upahan di Risa tu. Dunyo hebat. Adiak pandai. Iyo. Nyo bawa kawan-kawan dah adiak salasai ni dah. Itulah. Ha, kan santiang nyo mangko dah. Hebat lah mangko. Juara mah kola yo. Iyo, juara terakhir. Hah? Satu terakhir. Santiang ang. Sia namo ang, Dei? Noek. Noek, Noek namo Din. Noek namo nah. Di. Pandai manyuruah-nyuruah adiak den karajo ka sawah, oi. Anyak. Batu ni. Batu ni, batu ni jo kecek ang lai. Dapek ponten den ni, dapek ponten den kecek uda ko. Iyo. Den di rumah adiak den ko den manjoan mah, ndak pernah den suruah nyo karajo deh kah. Nyuci piriang se ndak den bian, manyapu rumah ndak den bian deh. Tibo di siko basuruah nyo ka sawah. Tu ampak lah manggawik-gawik nyo tu ah. Nyo nak mancubo ceknyo. Iyo. Iyo nak mancubo ang? Ndak. Ndak ado nyo nak mancubo doh, ndak nak nio den gaji dah. Ndak. Gaji ni? Den agiah pitih nah. Lah, lah. Ayo teh alun namuah lah nyo suruah-suruah. Ih, pek ponten den, pek ponten je. Sia nan maaja ang pek-pek ponten dah ketu dah. Wah, den Jul. Nah, salah sia lah batigo pulo. Ndak, den dah. Pulang alai. Ambek pek matik-matik ang dah. Sinyak ah. Sinyak ang jalan ah. Ai, sorry, sorry. Cukup ni nak pulang ni. Pandai nyuruah adiak den nah. Den baok kopi dah pulang ka rumah diak kah. Lah kopi den baabih nah, adiak den basuruah lah karajo. Mangicek panjang san. Bakok den ang bae. Bisa tu dah, dah kecek nyo dah. Dia mangicek panjang tu. Tu den ang ampok. Den ang ampok. Kecek nyo dah, macam mana? Berhenti dah mangicek dah. Ya, sap. Takar deh. Oh, gak lawan sek lah. Lawan sek deh, Juk, ah. Hah? Lawan sek lah, ah. Hah? Ndak. Mangangki-mangki, ah. Ndak, karajo nyo. Ka pasa Risa. Elok bala abih pancarian dia. Olahraga sakali. Olahraga sakali, hobi batambah. Cak olahraga sehat. Eh, andeh. Apo nan nyo olahraga-olahraga ketu tu dah? Itulah, Din. Ndak ibo nyo ka badan, badan sakadang ruak-ruak je. Olahraga lah nah. Ndak ibo nyo di tulang-tulang manulang itu ko lah. Lah bantuak body PCX runciang-runciang, iko nampak den, olahraga lah. Kok rarak sana medo ko ni. Alah, ah. Kadang-kadang nyo ndak lah tahu diuntuang nampak den. Ni tu nah kalau lah labiah pancariannyo mah, sanang atinyo tu ah. Ha, hobi nyo tambah. Ha, tu ah. Ha, tu ah. Ha. Bako dak namuah baliak lah datang banang kalian busi tu nan ka datang. Hei, andeh. Lapeh kunci-kunci yang tu. Tu ah. Tatungkuk lah ndak, eh, tatungkuk, tatungkuk. Oh, balangua lah, balambin lah, balambin lah. Manggaya-gaya, manggaya-gaya, saiduik. Tahu diuntuang, ndak, Din? Lah pukul bara ari olahraga, urang pagi. Iyo. Awak lah pukul bara ari, pukul bara ari dah. Aku litak paruik, bakicuah sana paruik litak lah, Din. Ah, kitu duduak lah, Din, lah. Tu manga lah? Manahan litak paruik. Olahraga bakaren-karen, deh. Andeh karembeh tu, anjan. Nak kato katumbuah, kau lah abuak olahraga tu. Dah. Iyo. Hobi bagai san. Batampek lah hobi. Wah, kato kuda deh. Lapan sek lo ang, cek. Lapan sek lo ang lah. Ni nak ngarati den caro nyo pola pikia nak dia. Iyo. 98, 99, 100. 101. Masa? Ka pai maisi ko, Bang, ah? Bali gas. Pai ka lapau kalua nen lu, ah. Deh. Sabanyak iko mandayang, jo gas lah batanak. Wah, bia capek tie kalau nyo mandayang baso-aso itam sadie, Bang. Tu manga dah. Olahraga. Hah, olahraga bagai san. Persiapan urang, apo, pon siap. Oh, kama ka sato. Ka sato. Yalah, siapa yang maisi gas lo? Sudah sen Panjul, Panjul pilih ka sawah tu ah. Namuah basuruahnyo, tapi nyo lah ka sawah lah tu, banyak karajonyo beko lah nah. Apo lah ka banyak karajo? Itu mamangkua-mangkua sen karajo. Bara bagi upah? 40. 40 bagi upah? Kadang 100, den ko, den elok bana tu ah. Suruah se inyo manga lah suruah di awak. Kalau bagaji gitu. Suruah Din tu ha. Lain ndak ba dek nyo ko deh. Kan bagi upah nak? Iyo. Ha, suruah se inyo. Oh iyo nak, ari angek lah. Iyo. Toleh makan dak lai, Din? Makan lai. Toleh kan sudah nan sabuko kah? Iyo. Jadi pindah lah kini lai. Dah. Ah. Isian gas isi ciek dah, ka lapau. Manga? Barang isian gas. Tu kan gas balian, gas baru isi nan ado gas dalam eh. Pi den ndak tukang gas deh. Yo tolong ciek dah. Iyo, suruah lah adiak pi lai, ado adiak deh. Oh, adiak tu ndak untuak ka disuruah-suruah dah, adiak tu untuak ka mamanjo-manjo nah. Pi dah lai den gaji ko ah. Isian ciek ah. Deh, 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 deh. Lah, ni lapau sabarang nah, langganan den nah, nan agak murah. Mantih kah? Eh, dah mintak se lah ka urang tu lu. Sabuik se namo den tigo kali bako. Nyo agian se lu nah, ko bidan baiak kan nian ga. Iyo, dah, dah. Lah, capek deh dah, den ka masak. Deh, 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 deh. Anyo kama-kama lo den siko, anyo baduo-duo lah pai lai. Salasaian karajo ga. Memang kaitu cari pitih sadamang kini ndak dah. Iyo, kaitu deh, den pai sigah deh. Iyo, ka salasai karajo dek keko nak, Din. Gas awak, minyak awak dak. Dah! Dah! Tolong aja dah! Ah! Tolong aja! Aja lah ga! Tolong jabuan bareh se ka eler ciek! Ah! Tolong jabuan bareh se ka eler ciek! Japuak bareh? Iyo! Tu ndak karajo den tu. Tolong ciek dah! Eh, den je liak. Iyo, nyak, nyak lah. Bara buah yo, tanyo? Bara banyak ah? Ado ka limo karuang nah, nyak lah. Den dai, limo karuang. Tu baduo pai. Atau sorang se udah? Ndak talok den sorang, den ndak ampai sorang. Ah, ndak kau dah. Deler. Iyo, capek lah dah. Bilo ka sudah sawah ti keko. Ang mangang tagak je sinan lai. Ko lah limo karuang tu, Madin. Iyo. Limo karuang, banyak dah. 5 liter. Iyo, 5 liter kironyo. Heh. Lewat mamangku. Cek den kok iyo banyak bana, Ding. Tu bareh nan sabanyak itu nyo. Limo karuang. Ana ka limo karuang. Den! Ah! Den ka pai kalua santa, pai cabuik juluah-juluah, ang calian kain den rumah cek deh. Ko nyampang ujan bako lah. Yo, yo. Ndak angguang se deh lah. Caliak kain den. Mancaliak kain den ada. Iyo. Dah. Lah dah. Ah? Den pai caliak kain dulu. Caliak kain. Yolah. Pai lu. Tu ang tingga den, Din. Ai, ndak ka lamak di hang sen. Ibo den nan murah ang tingga den. Ma kainnyo ka, Din? Ko kain ada. Ko mantel mah. Tentara apak dah? Hah? Apak Risa tentara apak eh? Eh, ndak, Pak Uwo tentara dulu, den, pi lah pensiun. Lah pensiun? Iyo. Lai ndak ka ujan ari den nak, Din? Oi, tatek caliak dah. Nyo walaupun ari ka ujan atau indak, tatek awak caliak dah. Lai tabayang muncuangnyo bako dek Uda. Ha, lah. Iyo, asli pi sudah caliak di. Iyo, sudah siombak muncuang ka talingo awak dah. Nah, tabayang di den, di pado awak lah ndak akan manarimo beko, Din. Rancak awak turuik se. Iyo, Din, itu nan ka den arok nah, Din. Den ndak ado tu pambali tembakau tu, ndak ado lai. Lai dak untuang den ko den dah. Eh, tapi ka samo-samo bagaji awak mah, Din. Eh, dah bisa sakali dah bali ni biaso sajo tu rokok den nah. 45 tu dah. Eh, tu mati se laki den, gaji 80 ribu nyo. Ah, bali rokok lah 45. Ah, tu ndak tahu diuntuang awak namo tu. Ndak tahu namo diuntuang. Ma nyo ka untuang awak lah, 45 ka dibaka-baka pitih. Yuk. Din. Alai. Den ndak ado cita-cita den jadi iko dulu di agang tu. Karajo dek keko. Keko bana den mancari pitih nak payahnyo. Entahlah. Pado den kok tibo sakolah, kok bujang-bujang, lai rajin den, Din. Nan ibo san ati den kok mangana, ya. Itulah namo nasib, lah nasib awak nan dah sudah tandiri. Takdir. Syukur sen awak tu. Syukur sen lah, jalani iduik tu dah. Kadang awak lai mangarati jo urang dak. Iya. Urang dak mangarati jo awak dah. Ah, tu ah. Den kok tahu sapayah kau cari pitih dah. Ha. Dak den mintak pitih ka apak den nan kaciak dari ni dah. Eh, samo ni den lah. Iyo, baa lai ndak. Kok sampai lo kamari dah eto-eto tadi kok. Iyo, cubo kok ang nan manangih, den nan sadiah, ang nan manangih. Iyo, tabayang parasaan iduik uda dah, Den. Dia manangih parasaan den. Eh, andiah den lah sanang lah ati den kok. Samangek taruih den dah. Den samangek taruih samo den. Walaupun payah iduik, Jang. Tu manga di siko? Hah? Manga di siko Uda, manga di siko Idin? Tapi mau niang kain, caliak kain tadi. Caliak kain den di rumah, Deden. Ha. Yo kan dari ujuang nian kan nampak kain den di siko tu, ah. Yo. Tapi itu kami nan basuruah tadi, caliak kain. Yo kan dari ujuang nian kan bisa caliak tu, ah, itu cek urang. Sawah tu nan ka dikakok, ah. Kini ma duo ka sawah lai nak, Din? Lah jam bara ari di Lah sanjo mah. Yo dari tadi lah urang suruah, ndak salasai-salasai sawah tu dah. Yo tapi nyak basuruah, nyak basuruah, manjapuik gas lah, manjapuik bareh lah, mauniang kain lah. Itu sabanta karajo deh tu, kalau lai capek pai manjapuik gas mah sabanta langsuang ka sawah tu sakali, salasai. Pai manjapuik bareh tu, salasai. Itu. Asal ndak ado kelok-kelok, nyanyi. Ndak ado kelok-kelok, bayia lai, lai kami ka pulang lah. Kami ka pulang lai, ari lah sanjo ah. Ndak ado. Ah, nan ka dibayia lai. Karajo pi ndak salasai dah. Upah karajo kami lah sah. Iyo ndak ado dah, itu se ndak salasai dah, baa ka baupah. Pulang se lah lai. Nyak kain nan bacido-cido lah dari tadi. Pulang se lah lai, ndak ado pitih lah dah. Karajo ndak salasai, gaji nak panuah lah cek surang. Mamuah takah itu deh. Nadin. Sa, oh Sa, bayia lah, ha. Ah, nan ka dibayia sawah tu ndak salasai tu doh, ah. Iyo kan, Dek. Ndak salasai baa namo sawah takah tu. Ado nan tingga lai kan? Duduak ni. Ha? Namo tu upah den bayia lai. Lai bisa lah den pulang lai nak, Din. Ado nan ka den bao. Sawah ndak salasai lo kakok dah, gaji nak mintak panuah lah. Amuah ka model tu ang karajo dah. Karajo sudah sawah lu. Ha. Yo, tapi karajo lah den kakok sado tadi. Tak ado nyo karajo tadi desa, duduak-duduak sen tadi nyo. Ah, duduak-duduak lah ado saksi. Maotak tadi. Maotak, iyo, Bang. Jo Noek tadi jam 4 gai. Sudah karajo tu lu. Baru dimintak upah kurang tu. Eh, tibo lah bensin, Din. Kok ka duduak-duduak se dimintak gaji panuah tu kan ndak lo rancak. Den cak urang lain den bao lah. Iyo. Ah, iyo lah, anggo, anggo. Anggo karajo nak buat, anggo. Jalan asuang je lai. Asuang tu, asuang amu nah. Inilah tamparan dari rantau tak berluak. Dek, den apo indak baa, den cari lo urang lain, urang sumbayang. Urang solat mah. Iyo. Ah. Ah. Lai karajo. Eh, iyolah. Sak kantuk den, Lek, ah. Eh! Bau nah! Capeklah. Dah, dah. Banyaknyo bara? Banyak, banyak. Sakarang kau jawek. Sampai jam bara awak mau nyingkak engku. Ye, Pak. Sono.